1 Corinthians chapter 1, verses 1 to 9. Khare Corinthnaobingli kapi kasang akha, tuicha akha eina haophoklaga chiko eina tangda. Salam tui. Varena kaphaning athishurda Khrista Jishuwui pao kazata sākhavai hokhui kahaiya Paul kala ithumwui ivānao Sostheneswui eina Corinthli khalei Varewui church, Varewui kathara mi sākhavai hokhui kahaiyabing saikora, Khrista Jishuli khangarumwui vang Varewui mi sākahaibing, kala apam kachivali Proho Jishu Khristali athumwui kala ithumwui Prohona da khokharuma mi saikorali kakapi chithina. Ithumwui Avāva Vare kala Proho Jishu Khristana nathumli lukhamashan kala chingri kahai miranu. Ningkashi khami. Khrista Jishuwui mangā eina nathumli khami Varewui lukhamashan chiwui vang eina nathumwui vang Vareli ningshichinga. Kaje Khristali khangarumwui vang nathumwui tui matuilila, aworwui ponglila Varena nathumli ot saikora khavāt maleila mihaira. Khristawui pao nathumwui ningli shaptit mihaira. Chiya ithumwui Proho Jishu Khristawui kharā nathumna honda leilakha Varewui lemmet akhala masamkaphang maleimana. Proho Jishu Khristawui tekhamatei zimiksho marāranglakha nathumli khayon akhala maleikhavai ana nathumli akatang eina tangda nganingtit khavai mayonmira. Awui naomayara, ithumwui Proho Jishu Khristali ngarumsak leikhavai hokhui khami Vare hiva shitsang kapaiyana. Amen. Ishiwui leadership wui camp wui committee bing, ishiwui home missionaries bing, kala athumli ngayurda otram ngathāda khaleibing hi rarsang khangai rarkasang hi thei. Ot kasāli serious sālāk eina khuilaga, thāda khikha makhaning thāda makhuila, saklāk eina khui manga eina, hili rāda khalei campus yaron ngalābing kachungkha hila chot kajina ithum khare vāthang chiya, AC hi, light chi, ashi uchi fluctuate sālaga, ngayā khi first night chi khipā mapim, ila mapim. Thāda raita sar haira bathroom li zanglaga ruvailaga khayu china bed chi kayingsak, zang ruvailui kayingsaklaga kazing thang chi dei chi. Ta katonga chi. Kha chithālala ngasunwui session hi discipline akha lungli thāda paisar kaji dei. Kakhane thang ngayāva pikhui ngarok, light chi semkahaiwui chili. Kha aja athum ishi hangtharuk hangshini kakazipwui alung hili, khanuithotbing hili yanglaga ningli ringphānai. Athumna Varivarāwui mingli thāda camp akha rāla, camp kharāwui alung chili ana mida khalei discipline chi, chi awui khangachā sāthuihairakha, ana kasā sāwui alung chili sāda success la masāra do. Ta Varivarāli chihānlaga ali focus sālaga azang kahaiya mibingwui mirin hili, Varivarāna mibingwui mirinwui kankhana mataisang khangasak kaji, khangateiwui khararchan maningla Tangkhul Church Delhi wui khanuithotwui mirin hi eina theilāk kaji dei. Neli zingkum 10, 12 pastor sākahaiwui lungli, hili thāda growth leida khaleiya. Kala mi avāvawui mirin hina lairik thāda kapishoklaga, ta maisā eina hāngngarokni chiya, tamkhui kapai mang kazang kaji dei. Ithumwui mirinli mi kachungkhana phaninga, aja shānghairakha paisāna lokhuipai sar chi, lokhuipai kaji thāi. Shimluila lokhuipai kaji thāi, mila lokhuipai kaji thāi. Thāda malokhui kapai khi lei do. Kha ithumna malokhuipailāk kaji, nana kayākha shāngla malokhui kapai chiya, character hi malokhuipaimana. Skill hi malokhuipaimana. Character maleila character wui certificate la lokhuipai, chi paper na. Kha kachangkhatwui character malopaimate. Skill la mangavālaga, ojā masātheilaga ojā sātheida kapiklaga lokhuipai kajila. Even mathālāk eina miwui kakazā mayangtheilaga kakazā yangthei kaji certificate chi qualified masāla lokhuipai fu kajila. Kha kakashunga, kankhana, shichin kapaiya skill pa hiya pheisā eina malopaimate. Hi develop sāki kaji. Bible li ithumna khayang chitharan, athang Bible pāmina pāshokmi kahai chi horchakta chili patient sālaga mamatuitāmara. Kha hi Corinth wui church li kapida khaleina, First Corinthians wuina. New Testament wui church wui ngachaili, apong akhali critical sāmeikap kaji, thāda hāngshimeikap kaji, apong akhali manglāwui shong shāngmeikap kaji thāda khaleiya church hi Corinth wui church hina. Paul wui azingli apprenticeship sālaga, Paul wui khanuk shurlaga, Jishuwui athishur kasata Timothy wui mirinli, Hiwui church hina kachungkha disappoint sāngasakhaoda. Kachungkha discourage sāngasakhaoda. Chiwui vang eina Bible pam hi haokaphokli khayang tharanva mathāna kajila, nashiwui church li khavāt khi leikhala sei. Peiserra nashiwuili. Ramna lumashanmilaga peiserra chi. Laga chiwui vang Paulna Varivarali ningshi chingki chi. Kha ara First Corinthian eina Second Corinthian hi ithumna kashuna kathak eina thāda yongkatā chitharan theira. Mapeilāk chithei. Aja ithumwui church bingli ngatei ngateidali, shimshong ranu, shong ranu, problem leida khaleiwui sharuk chi, hili kachungkha zangda leiwa. Kha hiwui marambing hi khararchan hi ithumna yangvākhavai vang haokaphokpa chiya, awui background pava otsak Acts wui chapter 18 chili tākha ithumna mathingmeida thei. Hili matailāk eina for the first time Paulna Corinth kaho apam chili aphei anai sanglaga chili Priscilla eina Aquila chili vāsamphang kajina. Awui khangachā thāda Corinth li vākhareolaga ana synagogue li zanglaga khangaphat khangayāt hi sāi. Laga Varivarawui tui hi pangshap leilāk eina ana hāshok. Chiwui atamli Silas eina Timothy na ali rāngarummi chi. Laga Silas eina Timothy na Corinth li rākahai tharan Paulna full time eina thāda gospel wui vang ot khangatei masāla zatthuihailaga Paulwui ministry hili Silas eina Timothy hina ot sālaga support rāsā kajina. Kathangkhava Paul hili hiwui mibing hina. But when the Jewish opposed Paul and became abusive, he shook out his clothes in protest and said to them, "Your blood be on your own head. I'm clear of my responsibility. From now on, I will go to the Gentiles." Awui ningli decision akha chi ara i Jihudinaowui lungli ot masāluimara. Gentile bing lung vāura chi khiwui vang khala jiakha Jihudinaobing hina Paul li chiwui atamli kachipat chi tui eina physically la abuse sāphok haowa jite. Awui kachon chi ana kathan tālaga, khon kashi chi nawui tungli tāranu, ashee nathum tangra, aja eina thuilaga Gentile bingli vāhaora da ana hāng. Kha chiwui synagogue wui ngalem chili Titius Justus kaho Varivarali khokharum akha, chieina Crispus da synagogue wui ruler akha, athumwui entire household chi awui preaching manga eina ning ngateihaowa jite. La Bible na kahāngva chimang maningla Jihudinao kachungkhana Jishu Khristali Corinth li shitsanglaga church chi haophok kajite. Paulna zatura kaji tharan ngayā shong Varivarana ali rāmatuiya. Hithāda rāhānga, 18 chili, verse 9 li. Mangacheealu, thāda hāngchinglu, kasā eina mapamlu, ina nali ngayurmida lei. Khipānakha nali masāchi ngasakmara. Maramva city hili iwui mi kachungkha leida lei. Vareshi sāki kaji kachungkha leida lei kajipa chi Varivarana Paul li rāmatuimilaga Paul li kathar courage sāsangmi. Mangacheealu jite, mikumo sāhaokida threat chi kharā tharan discouragement chi rālaga thāhaosi kasān Varivarana shenglāk eina haomihaoda. So Paul stayed for a year and a half teaching them the word of God. Kachāng tharāda chishat, zingkum akha tangkhai Paulna chili pamvālui chimo. Laga zingkum akha tangkhai Corinth li, ana chili, church li yangsangmilaga pamkahaiwui thili, naoda apam chi chihohailaga, athumna apam khangateili vāthuihao. Laga apam khangateili vālaga, chiwui eina mathang sāda Ephesus li tāpamhaowa. Ephesus chili Paulna tākahaiwui thili, zingkum kashakwui thili, Timothy longla ngayur zatda leisai, Corinth wui eina letter akha rārāsai. Ringkaphā tui maningmana Corinth wui letter hi. Matailāk eina ithumna First Corinth chapter 7 wui 1 li, ashina letter chi hokharāwui apong chili, kala ashiwui problem leida khalei katonga ana deal sāda khalei hi, athumwui question chili ngahānkakāwui letter na hi pai Corinth hi. Chieina letter hi kharā chitharan Paul wui ningli maringphālākthumana. Problem hi serious sāhaira kajipa chi nature of letter china hāngmi kajina. Chiwui vang eina Paulna chukmajalaga awui ningli concern khalei vang eina thākha church wui vang khi sāmisikhala da ana chukmaja chitharan, ana khi sāmikhala jiakha church wui vang Varivarāwui tui chi athumli chihomi. Awui letter chi scripture na, aja ithumwui vang. Manglāna kasatlaga kapimi khangasak chi, Paulna kapikhui phunglaga Corinthian naobingli chihovāmi. Kakhaneli, chimang maningla, Paulna Corinth naobingli letter chi khipāli khuivāngasak, kala khipāli problem chi vānganāngasaklaga chiwui solution vāng chihovākhala jiakha hili Timothyli chihovāi jiti. Hiwui Corinth wui problem hi marāranglakha wui mangāli chonthangla ithum ngachek ngarumhaira. Thessalonica li problem kharā chitharan, Timothyli chihovā chi successful sālāk kajila. Timothyna vākazangwui vang eina, chiwui problem bing chi solve sāhailaga, church li chinglaga, church hi Macedonia, Achaia wui alungli model sā kajiti. Chikathā church khangatei maleimanei da Paulna hāng kajila. Chiwui vang eina, Timothy wui mirinli disciple akha sāda kazat atamli, ali assignment akha milaga, assignment chi mathālāk eina ana fulfill sākahai tharan, Crete assignment, major assignment kakhane pa chi Corinth li chihokhavā hi, hina hi. Kha kala shilāk eina, chi rilei ithumwui shong eina hāngsa jiakha chang. Awui second mission pa hili, Corinth li khavā tharan, Timothy hi fail sāhao. Success masāthumana. Detail li kathāda fail sākhala chi mahāngmana. Kha rama ithum Bible chi yangka kaji eina, oh, thākha ali matik chākhamei, qualified sākhamei akhana zangkhuithui kahai chi ithumna Bible hi pālaga thei kajila. Hikathāwui atamli, Timothy chi khanuithot akha sāda zingkum maga khalang cham kajina hi. Ambitious sālāk eina, awui khare trip chili successful sālāk eina, kazingramli khangkālaga, ana sishurda khaleiya akhava, awui mentor pa hina, ali chuilāk eina ningyāng khaungwui alungli, ngaleili aphei makhanai thāda khalei atamli, ara Corinth li vālaga vāteihai, sāteikahaiwui ningsui katā. Kha sāteikahai, vāteikahai maningla, Timothy, nali qualified sākhamei mi akha leida lei kaji tākhameina, awui pamli mi akhali hokhuilaga, Timothy na vālaga mararra, ara na vāulu jihairakha, mikumo akha sāda, ningli hurt sāki sila, feel sāki sila maningla. Nani ngasotnao khani nganinglaga, ngasotnao pa chili mathālāk kahai comment milaga, o chi maningakha nawui ot chili critic sālaga, criticize sālaga, akhapali khangkā thuihaowa jiakha, nawui ningli maringkaphā kaji chi double ngarorkā kaji chi. Kha hikathāwui alungli disciple akha sāda zatlaga, Timothy hina kathāda matured kasāwui process li kali vākhala kajipa chi, aja Bible pam hi eina ithumna yangkhui kapai lei chi. Corinth kahowui church wui problem hi chang, thāda simikhapta, ina kateokha mathang mathang hāngda yangki, hikathā apamwui challenge hi kayākha sakkhala jina. Number one li, Corinth wui apam hiya matailāk eina athumwui division hi over personalities. Church wui alungli ngayarda khalei hi, miwui personalities chiwui alung chili, hina Paul wuina, hina Silas wuina, chānjamwuina, hina Timothy wuina, aming ngatei ngateida hālaga, hi ina kakatompana, hi ili kakatompana, hi iwui mina da, mi chili rally sālaga kazat kaji hi problem kahak kathei church li hi. Church hi Jishu Khristana lingkakahai, Jishuna kui sālaga purpose akhamang church wui va. Goal la khani kathum mashokluipaimana. Generations together, ithum katonga hi same purpose na church va. Mikumona church wui aming hi khuilaga purpose khangatei semkakhui ngavai. Kha chi mamashungmana, biblical masāmana. Church wui purpose pava institute sākhami, ringkakhami pachina ana define sākaji chi. Aja ishiwui Manipur wui context li, Ojā Leishiyo hili kāda lei. Aja, Biren eina Biswajit wui personality chili rally sāngarokda khalei lei. Hili camp sāngarokda khalei lei. Kachipana yuinikhala, pressure chi mingaroklaga, support chi phāngaroklaga, chi Manipur government akha hina, government hi phunglaga, yaruiwui sheba sākhavai, yarui reisangkhavai chukkhamaja atamli, hikathāwui leadership wui crisis hi matailāk eina individual personalities li ithumna kuilaga shinon ngarokthui kahai tharan, khamataiya yaruiwui cause pa chi fail sāphalungkahaina chi. Rot marātphalungkahaina. Leadership hili khiwui vang eina Hili Corinthian bingnala, iya awuine, iya awuine da hāngrokda khalei, mikumowui ning eina nano hi. Iya ali favor sāngaimei. Ili ana rāsamphangra. Ili ana ngahānngaimei. Kajiwui vang eina, ili nganai khangahānpali, i katomra kaji thāda. Laga hikathā leadership hili rally sāda khaleibingla, nawui leader pa china nali machutlaga, ana khi sāda akhava sākha, nala favor kasamphangra de. Chi favor phangrok chila chi. Kha kalākashi pava, yaruiva kalāshilāk kashila. Yarui mirinva chothaodala. Church wui mirinli chot kaji chi. Chiwui vang eina, ithumwui Corinth li leida khalei church eina, aja ithumwui alungli leida khalei church bing hila maningsārakha, church wui alungli pastor eina assistant pastor, pastor eina deacon bing, deacon wui zali deacon akha, deacon akhali, mi kaikhanala athumwui interest akha leiakha, na eina nali ngamuvai hotna, tharsanglaga, chili khaiphāla kaikhana. Laga church chi khikhala chila malaikahai. Chipa chi nguilāk kashila chi. Corinth li chiwui problem chi issue kahak akha sāda leisai kajipa chi, ithumna Chānjamwui chapter 3 wui 3 chili yangkatei de. Kakhaneli, ashiwuili spiritual pride. Manglāwui langsot langkaso chi. Athang Corinth li hāngkahai thāda, yo, nashiliya, Varivarana apong kachivali, for in him you have been enriched in every way, in all your speaking and in all your knowledge. Nathumli khavāt khi leido? Mina yangrālaga machānlāk kahaiya church na da theihaira de. Kha nathumwui lungli spiritual pride leida lei de. Tangkhul Church Delhi hi Doctor Akhuina sākakhui thāda, Ojā Ritingna sākakhui thāda, Mathānmina sākakhui thāda, chukmajalaga, ini khaniwui sairanra aman china lingkakā thāda, hili pamda khalei ithum church katongana, ithumna kasā eina khangatei, kasā hi ngatei ishina, phāmei ishina, pangmei ishina, themmei ishina, shāngmei kajiwui ning hi khanguiya ningna chida. Corinthnaobingwui ningli chirat ning chili rākazang chitharan, matailāk eina hili Paulna athumbingli khi eina hāngkhala jiakha, yo, nathumna masamkaphang nathumwuili khi leido jida. What do you have that you did not receive? And if you did receive it, why do you boast as though you did not? Aja Varivarana lumashanmilaga, Tangkhul Church Delhi li, inina kaphaningli langmeida, mashāmeida pheikar ngasakda khalei, ot kasā hi resources matheng ngasaklākla, mina kaphaning mikumo kuingatokli langmeikharda Varivarana ngarumsangkhami hi, ya, Varivaranana, Varivarali maningshila, Tangkhul Church hi akhokana kajiwui phasāwui ning eina pride leiphok hairakha, chi Varivaranala ningyāng maungmana, church wui problem la ngasā thihaoda. Corinth wui church li chikathā pride chi leishilo. Kakathumali, athumwui alungli distrust of leaders. Paul wui missionary wui journey li, ana church wui alungli otram khangatha lungli, ali critical sālāk eina ali bichar kasā hi Corinth li kasāli langmeida maleimada. Awui ot kasāwui tolop eina haophoklaga, awui tamkashiwui eina haophoklaga, apong kachivali ali khayon phā kajida. Paul wui mirinli, kala ali shurchatda khaleiwui mirin hili, matailāk eina hili, 1 Corinthians chapter 4 kha, chieina 2 Corinthians lila 10, chapter 10 wui 13 wui alung hili yangra. Mi khangateili khamashatli langmeikharda ali mashat jida. Mi khangateili sākharengli langmeikhar thāda khareng chili ali renglāk kajida. Kha Paul wui ningli ana athumli hānga. Nana bichar kasā mang maningla, inali ili bichar masām, iwui conscience clear sāla, kha chila mashapmana. Kha ina theiki kajipa va, bichar kasāpa china bichar sāki kajina. Bicharwui atamli Varivarana bichar sāki kaji. Thangkha Varivarana phongshok sāra kho. Nana arui hāngkhuipailapai, kateikhuipailapai. Nana arui chipatpailapai. Kha final judgment chi khipāwuili lei? Varivarāwuili lei kajipa chi. Paul hi church li rālaga mi khangatei problem chili thāda rāngacham khami maningla, a khalatta chili nganingda leilakha. Chiwui vang eina thangkhang Silas long, Timothy longna panglāk eina ot sālaga, Paulna Corinth li pamlaga, Corinthna kashak kazā maminramana ali. Church kateonao Philippinnao china support sāmi kaji. Chieina Paulna nathumwuili pamda leilakha, iwui pāng eina ot sā kho. Iwui gospel ina hāshokda khalei hi, i khalattawui sairan nashiwui pheisā eina masālākmakho. Kapao kaphā hi hāshokpai khavai vangda, Philippines li da khalei shitkasangbing church kateobing china katom milaga chiwui katong china naramna samphang kho. Nathumva free service samphang kajina. Nathumna khanganao maningmana. Maramva, nashiwui critical sālāk kahaiya mental attitude pa chili. Gospel wui effectiveness hi nashiwui tolop khuilaga kasā vangna shimānra jiakha, i makhuimara da makakhuina kaji thākhamei eina. Paulna athumli challenge sālaga, awui ministry li, aphei kakāli chotlāk kahai chi akhana. Ashiwui khamataiya problem akha chiya, failure to exercise discipline. Hi ithumbingna First Corinthians 5 li, kala Second Corinthians 2 chili yangakha, church wui alung hili, kachangkhatwui discipline chi maleiluila, Vareshi akha sāda, Varivarāwui lumashan khamili athumna okthui mamānlaga, morei kasā hili phonglāk eina kakhayak maleila, avāvawui, apreivali, anaomayarana ngayurpi kachi langsolāk eina yaruili hānglaga maningnaowa jida. Thāda morally conscience is seared sākahai. Ningli kakhayak khangachee maleilui chi. Laga hiwui lungli, hikathā discipline makhalei katongli accommodate sākhavai vangda, kathānabing china liberal sālāk eina, ai khi sāra khala sei, thāda morei phungserna, morei phungserna da, deliberately morei sālala, deliberately church li akazang saklala, entertain sāpam kaji. Chi church wui problem akhana. Legalistic sālāk eina, legal eina yanglaga mili bichar sāthuihaila ngui. Varivarāwui church lungli perfect khipākha maleimana. Nana morei phunglaga Varivarāna nali rākankhamina chiwui vang eina, i Varivarāwui nao sāhaoda, ina morei sālala, ara i kazingram vāki kajina kachi ning eina. Nana khikha restrain kasā maleilākla, khangachee ning khangaser maleila. Church wui alungli zanglaga leadership khuiakha, church li rākālaga thāda openly phopha mamān kaji, openly ngalā ngashir kaji, openly li kaji. Laga hikathā hi nguida theila yaruinala mahāngleng kaji. Ei, thāda ning haklu sei, yangkhei haolu, yangkhaolu. That's a problem. And that's wrong. Chieina church wui lungli discipline kajipa hi leiki kajina, kajipa chi Bible pam hina ithumli phap tāngasak. Laga mathangli ashiwui problem pa hi, ithumna First Corinthians chapter 6 hi khayang tharan, the threat of lawsuit. Vaishilāk khayaklāk sang chi. Hili pamda khalei ithum, na eina i church li kālaga, court li vānganinglaga, advocate ava nganinglaga, ini vāngaphat yangni kaja. Tangkhul Church, Delhi eina Centenary Methodist Church hi, shimpam hiwui vangla, routine wui vangla, machāngarokda mangachamkhuirarmada, thāda FIR phānlaga, chiwuina ithum court li vāngaroklaga, vānganingngaroka kaji hi, Corinth wui apamli hi, toilāk eina shok kaji. Laga hi khamashungna kaji thāda Paulna kahāngpava, yonthura, tanarthura. Na church li Jishu Khristawui thikashurna da church wui aming eina khi sākhuilākkida court li vānganing khala jida. Aja Meitei mayangli munlāk eina yangakha, ithum Vareshi Tangkhulnaobingna court li vāngaimei. Shimshongli ishi Vareshi court li ngahei zatda khaleiwui court case hi mavareshibingna singmi kajina. Nashi Vareshi, na Vareshi thāda tharkhuilu sei da bichar kasābingna kahāng lei jila. Ina aming mapanke. Kashanglāk eina hāngshok kajida. Inina Varivarāwui thikashurna jilaga, church akha, Jishu Khristana introduce sāmikahai church awui body na jilaga, ithumla court li ngalangzālāk eina, mikumo mashun makhuiwui bichar chili ngahei kazat kajipa hi, Hili khangui lei kajipa chi. Mathangli Corinthwui problem hi. Shimpan kahaibing eina single shim mapanrang kajibing alungli discontentment. Shimpan kahaibingna single sāngai. Single sākahaibingna shimpanngai. Single kasābingna shim kapan thāda ngayurpi phapha. Shimpan kahaibingna celibate thāda ngasāmhao. Hiwui problem chi church wui alungli lei. Chieina hiwui issue hi matailāk eina chapter 7, 1 Corinthians wui. Hili ashiwui letter samkaphang, nashina kapikharā letter chiwui athishurda ina ngahānkakānei da ngahānkakāli hi khamataiya kathei. Chieina ithumwui alung hilila. Chieina Paulna hikathā condition li leihairakha, shim mapanmada khalei na eina tangda mathālāk eina shimpan thuihaolu. Shim maningakha khamakhao chi mataisangei kajipa chi ana hāngchithei. Mathangli, ithumna 1 Corinthians chapter 8 wui eina 10 chili yangakha, athumwui lungli confusion about Christian freedom. Ithumli freedom chi khi mi, what set us free? Varivarāwui tui china ni chimo. Kha nawui freedom nana shichinda khalei freedom chi miwui right chili encroach sāsākhavai vang maning kachila. Nawui freedom chi selfish sālāk eina nana shichinlaga mi khangateiwui mashun chi sākhayang mikhavai maning kachi. Kaikhanaowui ithumwui thangkhamei chi, award chi, thāda puff up sālaga, balloon thāda malisanglaga, popper thāda nguikhuilaga chang. Awui thangkhamei chiwui alung chili. Meomali khorumda khalei nguiye, ngui china khangui pava. Chipi hi kakhalat maleimane, maleimane chipi hi. Kha chithā sālala ara, chipili khorum kasā. Meomali khorumlaga hi chipiwui sarukne da sā chi achikat hailaga, chipili chikat kahai sā chi mashailuike da Vareshi sāthui kahaiya. Award kachungkha maleirang kaji. Athumwui nganuilāk kahai conscience li. Vareshi rarkahaibing hina, ai, Vareshili kameo chi khida, chipili kachikat chi khida. Chilaga, chipili phuphayā kahai sā chi market wui eina aman paimeihaoda chi alokhuilaga athumna mot mot kasai tharan, chipili kasang khorum sālaga chikat kahai sā hi, i masailuimiram thāluimada kashok kaping hi, ara rarkahai manglāli rarkahaibingna ai kakhalat khikha maleimada sā chi sāyakha, athumli ningli maringphālui sila. Tangkhul kaphungli khararnaobing hina, ai kasai kasak hi, hili legalistic sālai na mayanglu, cham mamangla, kwathei masaila, talap masaila, apai. Chikathā khamatai maningmana, Varena tharmiser kahaine da chang. Meiteinaona chikathā kwatheili, chikathā chamli rullaga, kameo khorum sālaga, Vareshi sālaga, thangkha kaphungli thānkakha, ordain sākahai, mirar mapung phākahai, mina ojā ojā da Bible ngahānda khaleibingna kwa chop chop sailaga, aha hungping eina, akhamor chi kwaru longtailaga, shitkasangli chuilāk kahai atam kaji hi, awui vang mayālapai. Kha nganuilāk eina shokda khalei Meiteinaobing kaphungkha, yo, ithumva hikathā shai sālaga, hikathā zat sālaga, maphāmane da chiholaga Vareshi sākha, nashina sponsor sā, nashina rarmeilaga, kakha nashiya talap katongva Tangkhulli ungthuihaire, kwatheina katong Tangkhulli ungthuihaire, churup peri katong Tangkhulna seithuihaire. Maphāmane chi katong hi. Laga shitkasang eina, kashai tākam eina, rarrek eina kahāng hi, Vareshiwui freedom hi khikhala da confuse sākahai kajipa hi, hi mamashung kajila. Ashiwui haklāk kahai problem akhava, 1 Corinthians 11 and 14 wui lungli, khokharum hi kathāda khorumrakhala kajipa chi. The tension over worship in the church. Chieina worship wui apong chili, kha ithumna 12 wui 4 eina 6 chili, ithumna kapā chitharan, Varivarāwui tui china khokharumwui aponglila mathālāk eina ithumli hāngchitheimida, thāda samlāk eina katonga verse ka, chapter khani kathumwui chi. There are different kinds of gifts, but the same Spirit. There are different kinds of service, but the same Lord. There are different kinds of working, but the same God works all of them in all men. Trinity, Avāvala, Anaomayarala, Manglā Katharala. Ithumwui alungli, Corinth wui alungli, spiritual gift hi shāngna jila ram hi. Gift hiwui vang phatngaiya jila. Laga spiritual fruit pa chiya teona jila. Gift chi exercise sāngailāka. Particular gift hi ningchāngna jila. Laga athumwuili controversial sālāk kahaiya gift chi, healing wui gift, tongues wui gift. Kha thang ina kahāng thāda, manglāli rarsang kahaiya, the fruit of Spirit chipa chiya manifest masā kaji. Chi Corinth wui kahaka problem akha sā leisā kaji. Laga ashiwuili khavāt akha chi khikhala jiakha, athum hi Vareshiwui mirinli, thāda eternal perspective hi shimānkahai thāda 15 wui chapter chili kakā chitharan, katang makhavaiwui mirinli sakta makhuiluimana. Vareshiwui mirin chiya, arui moment hiwui vangna kachi thākhameina. Arui ringphā kuphaira, arui shāngkha kuphaira, arui raikha kuphaira, arui tongkha kuphaira. Sāda khalei katonga hi future maleiluimana kachi thākhameina. Zākhuisa, mangkhuisa, ngaponkhuisa, shāngkhuisa, khayākakhuisa kachi thākhameina. Rārāda khalei katang makhavaili machuk machukli kaji. Ithum kachungkhawui mirinlila, aja Tangkhulnaowui church wui lunglila, kaikhava kachangkhat katang makhavai mirin kaji, iwui mirin hi khaksui peilākra chang kaji maphaningrar chi, ringhaoda maphaningrarmana. Mapeiluiki chithai. Nawui ningkachāng akhali nana kakapik hina thāda last say sāki chithai. Nawui kashap lungli nana ngapon kakhui hina thāda last say sāki chithai. Atungli maleiluiki chithai. Khikha marāluiki chithai. Church la kāra, seihā sāra, khalila lira, kakapikla kapikra, phokaphāla phophāra, arui, arui ringphākhuihaiakha, Paulna kahāngpava, ya, aruiwui vangmang Vareshi sāna chiya, you are the most pitiable people group chiti, Vareshinaobingli. Lumishannai, lumishannai. Arui, arui phākazatda Vareshinao, ama Vareshinaobing hi ithumna yanglaga kahaona da athum sāngaina jina. Arui, aruiwui vangmang ringda khaleiya mavareshinao kathembingli yanglaga ithumna khorumjinla. Laga chikathā apam chili kānganingra jiakha kapiklala kapikusa jila. Minamlala minamsa jila. Ithumwui Vareshi hi kachangkhatwui katang makhavai eina mangashun kharar Vareshi chi chi problem kahakna chiti. Khanaowali, ashiwui haklāk kahai problem akha chiya, reluctant in giving. Khami hili suitā phokhaina. Ithumna 16 wui chapter chili kapā chang, hey, haokaphokliya. Haokaphokliya athumla commitment milaga mi chiti. Kha vāmamān, vāmamān chieina tanung phokser kahai. Paulna kahāng, ina chang Macedonia li leida khaleibingli hāngkachithei thāda nathumla hapta kachidawui Varivarali miran chi sharuk chi hailu. Kha ithumwui lunglila marakli, ai, chungnaiva, sānnaiva. Kachikathā organization ali khami thāda, mi akhali khami thāda. Nawuili khalei Varivarawui eina masamkaphang khi leido? Thākha nawui tākhameina nana manage sāda khalei chi mashungla? Khami kaji eina i khi tongra? Khami china ngalāngda ina sākhamilaga sākhani samphangra jiakha mingaidala. Ina thingkhamilaga, thingkha khami chiwui masot chieina iwui pammak samphangra jiakha mingaidala kaji tākhameina. Khami hila lei thāda. Ili mi ngasakda khalei khipāna to, ili mi shap ngasakda khalei khipāna to kajipa chi, ithum machuk machukla marakhalei. Khiwui problem hi matailāk eina 2 Corinthians wui 18 na 9 li kasāng eina deal kasāluiti. Hili Tangkhul church li leida khaleiya ishiwui member bingla chikho, na akshida kapeo hangluilo. Nana Varivarawui mangāli otram ngathāli Varivarana sokhami shānkhuilaga mida khaleiwui apong chili kachida yangluishitlo. Kasān raila, kapen raila, nana Varivarali kachangkhat milāngaila, nana mikahai thāda Varivarana nali masomithula. Ithum layman zangser ko, layman zangser ithum. Corinthwui problem hikathā khalei apam chili Timothyli Jehovah shino. Laga Timothy fail sāhaoda rā. Second Corinthian kakā tharan, Second Corinthian wui awui salute kasāwui address chili Timothy Paulli yurpam thuihaira sāda. Timothy pam. Titus, na vālu. Maringphāmara da chang. Ithum hili ot sālaga khangatei masilu, tolopla mami kaji. Voluntary wui service hili. Thāda, chithāda kaphaning masālala, nawui ningli chithāda phaningpailaga, tao, so, nawui hi, teokha mapaina thurane. Animli sāngasakhaosa. Chini chiya. Mathāntup eina ningai mamathārarki jihaida. Laga nawui ningli khayon maleilāk kaji anim hili yangvālaga na leikasā vang eina chang. Kachi tākam eina ali yangshiphok thuihaora da. Yuishiphok haora da. Ithum kaikhavai chithākha sāo. I mazangli, matheilui, chiura da. Timothy hi Jishuwui disciple akha sāda, awui mirinli hikathā masamphangngailāk kaji apam hili rākhanganing chitharan, ava latluida awui Varivarana hokahai commitment chili thāda firm sālala eina nganing kajila. Nana ot akha sātheikahai masākathei hili Varivarana nali calling khalei chi shimānkahai mangavāmana. Nana akhali efficient masāla akhali sāsāpai. Kha Timothyna nur ngaharlaga mazatthuihaila, kha Paulli ngayurlaga ot sāvāfu jida. Chieina ava Varivarana ali hoi kajipa chi theititlaga chili nganingpamshon kaji hi discipleship akhawui character hi. Timothy hi timid sāi ji. Titus thāda outgoing masāmana. Kha chithālala, Vareshiwui character build kasāwui alungli ya, mathālāk eina foundation khalei hi Timothy hi akhana. Laga awui growth chi, awui growth chi kachi area li leikhala jiakha, ava character chili leithuihaowa kajina. Naomeida Timothy hi Ephesus li Paulna leida khalei apam chili pastor sāngasak jida. Corinth li vā, rimeikapta Thessalonian vālaga, successful sālāk eina unglaga, khanaowa trip chili fail sākahai tharan, mi khangateina shinthuihaowa. Ministry na mayamshokmana. Kha mathang mathang mature sāsanglaga, confident leimamān, skill la mataisangmamān, awui character la strong sāmeimamānlaga, Ephesus kathāwui church chili pastor akha kasā kaji khayākalāk kaji. Chihānpailāk kahai mina chili pastor sāki jihai. Laga Paulna hiwui letter kapikahaiwui kathili ana phātopli khalei atamli, Ephesians naobingli, Philippians naobingli kakapi tharan, ana hithāda Timothywui maramli hānga. "I have no one like him who takes a genuine interest in your welfare." Timothy kathā hi khangatei khipākha maleimana. Ava ningtonglāk eina Varivarawui sheba kasā. Kha khiwuivang eina ngakhei khangao do a hi jiakha, because he takes interest in the welfare of believers. Shitkasangbingwui welfare chili interest khuilaga, a maishihaira, a khanemhaira, ngasotnaona khachuithuihaira chi thaolo. Kha how can I increase my usefulness in the service of God kajipa chi awui focus na wo. Iwui kankhana hi kathāda mataisangngasaksi kaji hi. Ithum hili church wui alungli khangateili mashoksei kha, church wui alung chili ot sālaga voluntary basis li sāser kajina. Kha voluntary sālala department akhamanglala, chiwui, chili nali kapangsanglaga, shitsanglaga kahaiwui lungli, nana mathālāk eina fulfill kasā kaji, aja Tangkhul church zingkum kathum vang maningmade. Varivarana nali lifelong process li disciple sāki kajiwui segment akha chi hide. Hina hi ngashun khavai vang alung hi mautpai sila. Chieina nana aja hili, choir li laa sālala. Tao sāso. Na mazangkathei sila. Na zangkhaningai hormei sila. Nawui absent kasā chila thei sila. Nawui present kasā chila thei sila. Ai, convenient masāthā chila aja makāke. Honda aja saklāk kahai malei, kayang house nei, ta kakā maning jinda. Kharinna khuilungli, Tangkhul Church Delhi Choir hi khikhala sei, hina mirin semki lamning, talop miki lamning, maningsālapai hila. Jishu otram khangathā hi. Chieina nana saklāk eina hili serious sālāk eina khuida khalei kaji hiya, Varivarana nali katā eina tangda shichinvāki sharuk chi hi, hina haophokda khaleina. Vangna hili sāda khalei ithum katonga hi serious sālāk eina kasā chitharan, nana kateokha, ina kateokha, ana kateokha jilaga, nawui kateokha mang chieina chungmachukha, Tangkhul Church Delhi wui report hi khayang tharan, pheichon shokri rārada lei, ojā aja mayasona khi kasāda lei fiye. Shokri rāda lei, ang ya ina yanglaga hili activities kachung chi, involvement kachung chi, nawui mang chi chungmachukha, iwui mang chi chungmachukha, khikha makhaning thā. Katonga hi kateo teo, kateo teo, tara drop khangarum thāda, makli rākasang kapui thāda. Thāda church akhawui achak chi, arama ishiwui pheichonnao chinala, haklāk eina mashālāk eina cover masāngkanrarmana wa. Detail li mahāngkanrar shi. Nawui part chi nana mathālāk eina sāki shi. Iwui part chi nana mathālāk eina sāki shi. Chieina Timothy li, Corinth li successful kasā mina da kachon mangavai mi sālala, awui calling li nganingtitlaga, awui character pa chi ana consistent sālāk eina semkālaga, Ephesus li pastor sā. Philippian naoli chānjam eina hāngva chitharan Paulna, I khangatei hāngkhavai maleimana. Timothy kathā khangatei maleimana. Silas kali hao. Titus kali vāhao. Kha consistent sālāk eina khanganingwui lungli, Timothy hi, laga avajang, nawui welfare li interest leilāka shi. Jishuwui thikashur ithum discipleship wui maramli chonthang khani kathum thang chili focus sālaga tamngarumhaira chang. Jishuwui thikashur kaji hi social gathering vāhaosei da sāri kathar ngavai khala so da khayong kathā maningmana. Yarui sakvā atam unghaira kho lumlaosei da kazat maningmana. Christmas da aja ngasotnao tongda lei marching sāsei, marching wui ringkaphā chi maningmade. Here moment by moment, step by step, kakhalat leilāk eina pheikar chila, laala masāphāphāluimade Jishuwui thishur haira chang. Maning. Naliya ngahānngailāk, ningngaila mathālāk. Masāphāphāmana. Varivarali chikat kahai wuklung, Varivarali chikat kahai morchai hina lumkhalaoli vālaga da, ningli khalum ma hunglung ungluilaga hili thāda, kakai kakakwui, khangayāngwui, ning sākachiwui, ning khangasheiwui, laala thāda vāvao phāvālui chi, kakhalat maleimana chi. Vareshi akha sāda, nana chikat kahai mirin chi, thāda strict sālāk eina Varivarawui vang eina khuishokhaikha, kasā saikora china Varivarawui vang sāserki shi. Varivarawui alungli, kharingli, awui thikashurli ngavengsang khavai sāki shi. Varivarawui maram kahāngli mibingna shāpaimei khavai sāki shi. Nana khangavai kashan kachon chi eina tangda, yaruili thāda ngavaiserda mangavai phāphāmana Vareshibingva. Decent na sālāk jida Vareshiva. Kha Vareshiva modest la sāphalungda. Vulgar masāmada Vareshibing. Extreme mazatmada. Fashionable va sāphalungra. Kha fashion wui vang okathui thāda, fashion chili mangā vākha nawui career semkakā thāda, nawui mirin kaji chiya mili hithāda kashan ngavai ngasakngai, kachon ngavai ngasakngai kaji vang ran chihokra thāda, chithāda mazatmana. Kha Varivarana hokhui kahai ngalānao akha thāda, mayarnao akha sāda, kashan kachonli yanglala Jishuli kathei mi thai. Kashak kazāli yanglala Jishuli thikashurnao thai. Laa kasā yanglala Jishuwui mi thai. Mashulāk kaji thai. Kha hiwui lungli, Timothyna khamashu shongfa hili zatmamanlaga, khamashu shongfali kazat china tongkhangasak chi theimamanlaga, awui commitment, dedication chi limit maleipaila, thukmei khavai leimamanhaoda. Ana hikathā situation li mayuishilākla, sour masālākla, Kathāda khuikhala jiakha, ithumna Bible pamli khayang tharan, he received the comfort from God. Varivarāwui eina comfort chi ana khui chi. Mina approve sākhami, mina recognize sākhami hi darkar sāi, okathuili okthuida leilakha. Kha iniva miwui approval vang kharing maning ho. Miwui recognition china khamatai maningmana chi. Varivarāwui approval pa chi, china khamatai. Kha ithum kachungkha ngalāngzār hi miwui approval hi ningchāngnai. Miwui recognition hi ningchāngnai. Miwui appreciation hi ningchānghaoda, chi ningchāngkhavai Varivarāna haimikahaiya Bible wui principle eina compromise sāki kajili makhangachee leisila, makhakhayak leisila, mamashunghaida. Timothy, awui apprenticeship chili, awui training chili, hands-on training and practice. Paul li surmamanlaga, situation hina marakli mikumowui ningli phaninglaga, khangashei khangachang kharā tharan, maishikahai tharan, ana Varivarāwui akhon hokhui chi shākhuilaga, khanganing chi firm sāna, nganingshonna. Laga chiwui lungli Varena rarsangngasak ko. Kahao kachangkhat ko, pastor akha sāda kahao kachangkhat ko. Hili lairik tammamanlaga kāda khaleiya church li. Ot sāmamanlaga kāda khaleiya. Lairik katamna na otpam samphanglaga hina thuikahai tharan, nawui otpam chili vākhanganing tharan, shitkasanga longnaoli ithum seihā sāngarumlaga, Varivarāwui tui chi katamwui vang eina aja ina corruption li mazanglākla, Varivarāwui mangāli, Varivarāna sokhamili ningyāng unglāk eina ringda, langsokhavai, shosākhavai maningla, kha hikathā suikahai system hili mangacheiluipai, mamathingngasakluiki kapai kathā system li nganinglaga, i corrupt masālākla, iwui pāngli khamkhao maleila, ashee makāla i lei kaji shitkasanga khanuithot shokngasakngaina ko. Hili pamda khalei officer bing, ina hili mapamla khangateili vākha, ishi church khararnaobing aming singzing kajina. Kha mi chunglāk machithutda repeat sā kajila. Achāva, aja awui singhaira, akhama awui singsei, singsei chi chi. Kachungna chi ringphāki kajida. Kachithā sālala, aming pankhavai, chānjam sākhavai, makhayaklākla, yanglu chiya. Pheisā mazālākma ko. Yanglu, maminamlākma ko. Mamalipma ko. Machipatma ko. Da hāngkapai ithumwui alungli khalei kaji hi Varivarāli ningshinaiya. Kala Varivarāwui mangāli, ya, 2007 wui eina 10 eina tangda haipa hāngpai, da 15 li mahāngpaithura, machingaimana wo. Hāngvāshum sāsai, ini khaksui hi mapeiranglakha eina tangda. Varivarāna lumashanmiakha, awui wungramwui khamathinga uru chi, hikathā church wui einala, akha, akha, akha hina trickle down sālaga society hili mathinglāk kahai filter sākhuilaga, chirngasakmi khangateibingli thongasaklaga, sokhanaobingna, yo, Jishuwui thikashur maholāk machikathai chang, kha kachangkhatwui ningyāngkhaung hili leilamo, mirinwui kachangkhatwui kharing hili leilamo kajipa chi hearsay maningla, thāda claim sālaga compete sāngarok truth pa chi maningla, kha kachangkhat kharinga testimony chi ithumwui eina ngasā kayākha ringphāra to. Varena somiserranu, seihā sālaga hikathā mirinwui vang ithum phei karumsersa kaji hānglaga zanghaoke, ningshilāka.